mayap a yabak kekayu ngan. Kayabe talang babie kapasalamatan king Ginu kaniting misa, ding mag-birthday tamung kapatad, Rosalinda Mendoza, Kiana Palo, Angel Santiago, Richie Sayo, para king special intention nang Roxanne Yabut, para king complete healing nang Chito Calma. Antimurin, ganakan tala at ipanalangin ding kekatamung meyangu bie, Peter, Paul, Alejandro, king kayang 40 days, Rosalina, Mona Lisa, Florencia, at ding maldang kaladua king purgatorio. Potang mititipun la ring adua o atlu karin busal da, atyu ku, ngana ning Ginung Jesus. Purian taya at pasalamatan ing Ginu, at abe-abe tang magkanta king dalit a pamuklat. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. Pangilagan ning makarapat, nanu mang bage a makatakit, bang king kekatamung kasuyuan, ala lang asabi nanu pa man. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. Yabe tala naman pu king panalangin tamu, panalangin para kang Marlene Nunag and family, atyu man karin Australia, kari Doctor John John Nunag at Doctor Jack Jack Nunag. Para king kapagnasan da ding pamilya Torno, Nono family, Chua Lacambra family, Susan Reyes and family, Manalili Bonifacio family, Lusong Rivera family, kambe da ring kapatad tamung gaganap king tungkulan da anting frontliners, kaniting kasalungsungan a kapagsibukan arapan tamu at panalangin na naman ding sablang manungkulan. Aduan tamu ngeni ing grasya ning Dios, ban kambe ring pamilya tamu, ipakayap tamu, antimurin ding sabla mabilug a yatu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kayapan ning Dios Ibpa at ning Ginu tang Jesucristo manatili kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu, Among. Kasanting a potang mababie na ning Ginu king Ebanghelyo, king metung a lalaking masakit, kilub na ning 38 banua. Bisa kang kumayap? Mekad oyan mu naman ing kukutang na ngeni ning Ginu kekatamu. Bisa tamung kumayap? Balu na mekad ning Ginu nung nanu ing maging pakibat tamu. Mitmung kapakumbaban ya mamarap ngeni kaya, aduan ngeni kayang grasyang pakayap. At batang misan ya't maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo, misan pang pasyag tamung mitmung kapakumbaban ing kekatamung kapanisian. Aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang dapat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli na nita, panigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing panalangin yu pu king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu at king pangapatawad na ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa mi mayupaya, ing kekeng pamangili king Kuaresma, isadya na ke sana ing pamakiagum mi king misteryo ning Pasko at mipasyag king kekang kaligtasan kambe ning maligayang kapurian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Binalik na ku niting tau ketang pasbul dalan a palub king templu. Ikit ku karin king ating danum a mamagos ibat king sibul, lalam ning pasbul dalan, papunta king dane aslagan, nung nu ya makayarap ing templu. Manibat ing agus king dane mauli nang dake ning templu, lagpus king dane nang mauli ning altar. Kaybat na nita, linwal na ku niting lalaki king pasbul dalan dane norti, at linibut ketang pasbul dalan a makayarap king aslagan. Karin ating metung a sibul a mamagos manibat ketang dane mauli ning pasbul dalan. Tinaglus kami ketang dane aslagan, at ketang panyukad a tatalnan na, sinukad yang 5 dalan at 60 yarda papunta aslagan. Kaybat na nita, dinulung kami king danum a anggang bukung-bukung king lalam. Sinukad yang pasibayung 5 dalan at 60 yarda, at angga karin tutku ing danum. Sinukad ne naman 5 dalan at 60 yardang pababa, at angga na king awakan ku ing danum. Sinukad ya pang 5 dalan 60 yarda, at milalu na king kalalam ing danum, at e na ku makadalakit, nung e mu king pamamilatan ning pamangawe. Ngana kanaku, Anak ning tau, pakatandanan mu iti. Kaybat na nita, binalik na ku king pampang ning ilug. Inyang miras ku karin, ikit ku la ring dakal a tanaman king misusumangid ning pampang. Ngana kanaku, Mamagos ing danum iti papunta keng dane aslagan, angga keng dagat a mete. Milako na kanita kalat ing danum karas king dagat a mete. Nung nu man lugal miras ing agus, mika miyayaliwang uring animal at asan, uling milako na ing kalat ning danum. Ilako na ning agus ing kalat ning danum ning dagat a mete, at nu man miras, mika ating bie. Tumubu la king mingatba nang pampang ding miyayaliwang tanaman a mamunga. E la malanat a bulung, at e la milako bunga. E tuknang ing karelang pamamunga, uling magus karela ing danum a manibat king templu. Maging pamangan la ding bunga ra, at maging panulu la ring bulung da karing masakit. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginung mayupaya atyu libutad tamu, ing Dios nang Jacob, yang santungan tamu. Ing Ginung mayupaya atyu libutad tamu, ing Dios nang Jacob, yang santungan tamu. Ing Dios yang isantungan tamu at sikanan, makasadya yang sumaup king oras ning kaligaligan. Inya e tamu sukat mitatakutan, agyang ding bunduk manabu la man king kalalam-lalaman. Ing Ginung mayupaya atyu libutad tamu, ing Dios nang Jacob yang santungan tamu. Ating ilug a mamagus babie tula king siudad ning Dios, king banal a tuknangan ning kakatas-katasan. Atyu ing Dios libutan ning siudad, inya e ya masintang king kapilan pa man, sukoruan ne ning Dios, panyatang ning abak a maranun. Ing Ginung mayupaya atyu libutan tamu, ing Dios nang Jacob yang santungan tamu. Ing Ginung mayupaya atyu libutan tamu, ing Dios nang Jacob yang santungan tamu. Meko keni, pagumasdan yu ring dapat ning Ginu, makapagmulala ing depat na keti king yatu. Ing Ginung mayupaya atyu libutan tamu, ing Dios nang Jacob yang santungan tamu. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Sabik kung manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pengaku mu, ing lugud na alang kupas at parati yang makasadyang magligtas. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kaybat na nita, mikapiesta la ring Judio at minta ya Jerusalem i Jesus. Karin lele na ning pasbul ding tupa, at ing sibul a king salitang Hebreo, mayaus yang Betzata. Atin yang limang balkon, dakal lang makakerang masakit karing kareting balkon, bulag, pile, at paralitiko. Paninayan nang galo ing danum uling ating oras a ing metung anghel na ning Ginu durulung ya at gagalon ne ing danum. Ing mumunang midulung kaybat nang megalo ning danum, kumayap ya king nanumang sakit a panamdaman na. Karin ating metung a lalaking 38 banuang masakit. Ikit neng Jesus at balu na king maluat neng masakit iting lalaki. Kitnan ne, "Bisa kang kumayap?" Mekibat ya ing lalaki, "Ginu, ala pung midala kanaku king sibul potang gagalo ing danum, at kabang pupunta ku pa mu karin, atin nang mekadulung makauna kanaku." Nganang Jesus keya, "Talakad ka, ibuat me ing pagkeran mu at lumakad ka." Kanita mu rin, kinayap ne ing lalaki, binuat ne ing pagkeran na at linakad ya. Aldo ning Sabat kanita, inya sinabi da ring Judio king lalaking kinayap, "Aldo Sabat ngeni, at labag king kautusan, ing ibuat me ing pagkeran mu." Dapot pekibat na karela, "Ing taung pepakayap kanaku, ya ing sinabi kanakung ibuat me ing pagkeran mu at lumakad ka." Kitnan de, "Ninu ing taung sinabi keka king ibuat me ing pagkeran mu at lumakad ka?" Dapot e na balu nung ninu itang pepakayap keya, uling meko ne i Jesus at uling dakal a tau king lugal a ita. Kaybat na niti, atagpuan neng Jesus king templo at sinabi na keya, "Lawan mu, mayap na ka, e na ka mikakasalang pasibayu, magkang lalu pang marawak ing dugpa keka." Meko ya ing lalaki at sinabi na karing Judio king ing pepakayap keya ya i Jesus. Uli na niti, pegumpisan deng ligalig ding Judio i Jesus, uling depat na iti king aldo ning Sabat. Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Bisa kang kumayap? O yan ing kutang ning Ginu King lalaking masakit, a balu nang malambat nang masakit. Kilub na ning 38 banua, masakit ya. At king malambat a panaun, atyu ya karin ing sibul, maninaya, potang galo ing danum ketang kapanwalan, natitipa ya ing anghel ning Ginu, ban galon iting danum at nung ninuman ing mumunang miras karin, mipaldan yang kumayap. Makananu ya pin namang kumayap iting lalaki? Metung yang paralitiku at miyunahan yang miras ketang sibul, anggat galon ne ning anghel ning Ginu. Yayangkut na ngeni ning Ginu, bisa kang kumayap, ing pekibat na, Ginu, ala pung midala kanaku king sibul potang gagalo ing danum at kabang papunta ku pamu karin, atin nang mekadurung makauna kanaku. Anti namang pisyag niting paralitiko na bisa yang kumayap. Pero obat mu kitnangan ne pa ning Ginu iting masakit, samantalang balu na naman ing malambat neng masakit. Taganaka ku potang maminyag ku, ing pamuklat a dake ning pamaminyag, ya pin ing potang putnangan la ring pengari, ninung at ninang, nung nanu ing pake ra, obat minta la karin, minta la pisamban. Obvious na pabinyag ding anak, anya atyu la karin. Pero ring pengari, ninung at ninang mekad, kukutnangan la. Ban kanita karela manibat nung nanu ing karelang kayadwanan, uling ketang karelang kayadwanan, atin yang kayabe responsibilidad. Mekad ing Ginu kitnangan ne ining lalaking masakit, a balu na nang malambat nang masakit, bisa kang kumayap. Uling buri na naman ning Ginu ing manibatan kaniting masakit ing kabagnasan nang kumayap ya. At king pamipakayap ning Ginu, atin yang responsibilidad at tatanggapan ing maging mayap. Ing masakit a pepakayap na ning Ginu, kitnangan nang bisa kang kumayap. Ya mu naman ing kayang sabianan niyang misan mekapikit la king templo. Lawan mu, mayap na ka. E na ka mikakasalang pasibayu, magkang lalu pang marawak ing dugpa keka. Paganakan na ning Ginu. Nung makananu king pamipakayap na kaniting paralitikung lalaki at kitnangan nang bisa kang kumayap, atin yang tengwan nang responsibilidad ing maging mayap ya at e na mikakasalang pasibayu. Kaniting panaun a iti, kasanting nang pamikatagun babie kekatamu ning ebanghelyo, kaniting misang yampang tamu, na arapan na ning Ginu itamu man kukutnangan na katamu bisa tang kumayap. Ganakan tamu. Kaburian na ning Ginu ing pakayapan na katamu ketang kapagnasan nang maging tang mayap at e na mikakasalang pasibayu. Paganakan na niting banal a kapagmasusyan. Ing Ginu anyang pisyag ning kayang kayapan at atin yang masakit a pepakayap. Paganakan nang ating bisang kumayap o ating bisang mipakayap, nya sukat nang maging mayap. Kalupa na ning Ginu, nung wa man pemarokan de kening kayapan a kayang pisyag. Anyang pepakayap ne iting paralitiko king malambat a panaun a masakit ya. Uling aldo na ning Sabat. Maging ining masakit a sabianan nang talakad ka, ibat meng pagkeran mu't lumakad ka. Sinuatan de ring Pariseo. Kitnangan de. Obat bubuat ne ing kayang pagkeran at lalakad ya. Dapot sinabi na ing pepakayap kaya yang sinabi kanita. Anyang kutnangan de, nung ninu ing taung sinabi kaya king ibat ne ing kayang pagkeran at lumakad ya. Dapot e naman balu niting pepakayap ning Ginu nung ninu ya. Angga mu ketang misan mekapikit lang pasibayu king templo at ing Ginu makanyan nang pekatimin kaya. Lawen mu, mayap na ka, e na ka mikakasalang pasibayu. bang kang lalu pang marawak ing tugpa keka. Makanyan tamu agaling grasya na ning Dios, ban itamu man sa kawangis ning Ginu, kaniting kapanaunan a iti, magkapilit tamu maging mayap, uling ating tau magnasang mipakaya. Aganakan ke tuloy ining metung karing frontliners a mikasakit COVID. Metung yang doktor karin king Saint Luke's. Nganang sinabi ketang kayang pangasakit, mayap nang migpakilala ya king publiku kesa kanu king kapamilatan ning tsismis, mabalu na masakit yang COVID. Ya i Doktora Grace Caras Torres, metung a OB-GYN king Saint Luke's, Quezon City, a mikasakit coronavirus, at pepakilala ya antimong patient 194 keti Pilipinas. Ngana ning kayang mensahe, "Ngayon lang ako natakot. Napaiyak ako. Hindi pa ako handang mamatay. Kailangan pa ako ng anak ko. Sasabak pa ako sa giyera." Keni mayakit nung makananung pagdasan nang Doktora Grace Caras Torres ing mipaldan yang kumayap ya. Uling gaganakan na ing kapagdasan na. Kailangan ne pa ning kayang anak. At sinabi nang sumabak ya pa king giyera, mangitulid mu, kaburian nang sumuyu ya pa karing masakit, lalu na kaniting pangkapanaunan ning kapagsabuk a arapan tamu, pauli na ning coronavirus. At dimala namang kasangkanan, obat bisayang mipaldan at kumayap. Mekadaliwa mu i Doktor Grace Caras Torres, nune kambe da ring aliwa pang doktor, nurse, mialiwang frontliners, at ataya ra ing karelang sarili. Mamarap king peligro, uling atin lang tungkulan a gagampanan, ban sumuyu king balen. Mipagkalub sana ing grasyang pakayap kekatamu ngan. Migit lalu na karing ngeni masakit, pauli na ning coronavirus. Misan pang aduan ing grasyang pakayap ning Dios. At ngening balamu mu wari pukut na ngana katamu mu naman bisa kang kumayap, bisa kong kumayap. Balu ning Ginu ing ipakibat tamu. Ala tamung kalaban-laban king coronavirus. Pero king kayang pamipakayap, kamtan tamu ing malagwang kapaldanan. Ban kanita king kekatang bie, king pamipakayap ning Ginu, pakikuanan tamung maging mayap. Dake na pa ning mensaheng pisyag nang Doktora Grace Caras Torres, hindi lang pala virus ang kalaban ko, pati katinuan ng pag-iisip. Kaya kamustahin niyo ang mga kakilala niyong may sakit, mga naka-quarantine, at ang pamilya nila. Kailangan nila ng pampalakas ng loob. Mekad ini, metung a mayap a bageng malyari tamung agawa ngeni, agpang kening mensahe nang Doktora Grace Caras Torres. Ita mu mang kumustan la, pakibalikan la ding masakit, lalu na ring maka-quarantine, pati na ring karelang pamilya. Uling ngana pin, kaniting panaun a iti, kailangan da ing sikanan lub. O mekad simpleng bage, aduan da kekatamu ring manungkulan, magdatun ta king bale. Batang e miyawa, batang e makayawa kaniting sakit ning coronavirus. Mapalyaring dakal pa kekatamu ing e pa makaintindi ing ulaga na ning pamagdatun tamu king bale. Pero e ta na panayan malyari kekatamu ing malilyari karing aliwang bansa, lalu na karin king Italia. Uling e la mekiramdam king gobyernu kanita ring tau karin king Italia. Bala na siguru makanita mu ngeni, lubus nang pagkalungkutan karin. Ing balang aldo, mikakarakal la ring mamamate. Nung makananu keti man, darakal la naman ding masakit uli ning coronavirus. Sana makisanmetung tamu king kapagnasan. Aasumpu ya, a-contain ya, angga na sana king akabiusan iting kapagsubukan ning coronavirus. Kaniting panaun a itamu magnasa tamung kumayap, Metung a paganakan ning ebanghelyu kaniting misang daraun tamu. Ausan na katamu ning Ginung maging mayap. Uling dakal la ring taung bisang mipakayap. Ding masakit a bisang kumayap. Uling atin pang mayap a bageng agawa ban mipakayap karing aliwa. Makanyan la sang didinan pamikatagut tanggap grasyang pakayap, kawangis ning paralitiko king mebasang ebanghelyu. Dapot kawangis ning Ginu, king aldo-aldo ning bie tamu ngeni, kaniting panaun, agampanan taya ing enhanced home quarantine o community quarantine. Metung a bageng dagawan dapat tamung gawan ing magitang mayap. Uling dakal la pa ding bisang kumayap. Makanyan na katang agkatan iting banal a kapagmasusyan, ating bisang mipakayap, nya sukat tang maging mayap. Talakad ko ngeni para king panalangin ding malda, kakaluguran balu ta ngan ing nung alang danum ing bie maging imposible. Kapamilatan ning danum ning binyag, meging templo na katamu ning Espiritu Santo. Manalangin ta ke para king sabla tang pamangailangan, nga tamung manalangin. Ginu, itugtug mu kekami ing danum ning grasya mu. Ginu, itugtug mu kekami ing danum ning grasya mu. Para king Iglesia Katolika, pasiknangan ne sa ning Espiritu at magdala yang dibinung bie karing sablang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itugtug mu kekami ing danum ning grasya mu. Para karing ministru ning Santa Iglesia, kapamilatan ning karelang alimbawa, ayagyag do sana ring tau king metung a malalam a bie espiritual, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itugtug mu kekami ing danum ning grasya mu. Para karetang e mabibie king Espiritu, akua ra sanang akit ing kakaluluan da king bie espiritual at lumapit la king Espiritu ning Dios, ban apaunlad da ing bie ning karelang kaladua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itugtug mu kekami ing danum ning grasya mu. Para kekatang ngan, arinan ta sanang pansin ing itamu ring mabie templo ning Banal Espiritu, at matampa tang asane king bie ing kekatang pangabinyag, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itugtug mu kekami ing danum ning grasya mu. Para karing sablang meyangu na bie, mipainawa no ngan sana king kapayapan, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, itugtug mu kekami ing danum ning grasya mu. Para karing balang metung ngening makirake kaniting misa sine populo o Mass without congregation, maging karing kekayung pibale-bale, nukarin ko pa man, keti king parokya nang San Matias Apostol, kinwal naman ning parokya, angga na karing mialiwang lugal at mialiwang bansa. Ipagkalub na sa misan pa ning Dios ing bendisyun a pakaparikil makibat karing pamangailangan ning balang metung, ban karin ing kanya-kanyang family ing lubus yang mipakayap ing metung at metung. Dapot mayapan lang ganakan mu naman ding sablang frontliners, gaganap king karelang tungkulan, mamarap king peligro, na ila man sana dinan nung sikanan petagan ning Dios at ilis ya king kapahamakan at karokan. Karing mesakit a frontliners, sana pakayapan mu ning Ginu at dinan pang pamikatagun at makasuyu. At kareta namang meyangu na bie a frontliners, kaybat na ning kasilu na karelang inampang, e mu para king sarili, para king pamilya, nune pati na karing aliwa, mangintulid la sanang mipanigayan king kayarian ning Dios karing banua. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, itugtug mu kekami ing danum ning grasya mu. Ibpa, mibait ke keka ing Anak mu kapamilatan ning danum at ning Espiritu Santo. Sumulung ke sana king kekaming kasalpantayanan at aibie mi keka ing kapurian at ligaya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. E mu pin bukud king tinape ing tau mabibie ya, nune king balang amanu manibatan king asbuk na ning Ginu. Inya tau Ganakan mu tau e kalingwan, alikabuk yang penibatan. Lugud ning Dios yang kekami bie, ban ika man mirinan kang bie. Inya tau ngeni makiramdam king penaral at tiru ning Ginu, ya ing anak ing pakamalan, makiramdam, makiramdam. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, maging pamangalo sana ning bie ming alang angga ring regalu mung tinape at alak a pasikan kekami keti king yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios ning alang angga at lubus mayupaya. Iting maula nang panaun ning grasya, ing regalu mu king kekang pamilya, ban makapagbayu ke pilubluban, dirinan mu keng sikanan, ban palalisayan ding kekaming pusu, ban asupil ding kekaming hilig, at kapamilatan na niti, malaya kaming makasuyu keka. Tuturu mu keng mibie-bie kaniting lilipas a yatu, kabang ding pusu mi makayatna la king e mapupus a yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi kekang ligaya, na ing makiabe alang tuknang mabie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ing Ginu. Dios ning upaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, at ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kani kambe mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub linaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, o mamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ning pangasubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie ampo ning kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mung matabang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sana king lugud, kambe nang Francisco, ing Papa mi, Tolentino, ing Arsobispo mi, ing kaparehang Kapampangan, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Lalu na kaniting kapanaun a iti, ding ausan ding frontliners a mamarap peligro, a sana dinan mung sikanan, tetagan, antabayanan, at milisya la sana king sakit a babie na ning coronavirus. Ganakan mu la, o Dios, ing pakamalan mi meyamu na bie. Yabe mi la ding sablang mengamate pauli na ning coronavirus. Ngeni inaus mu lang meto keti king yatu at king binyag mete la kambe nang Kristo, mirakayanan la naman sana king pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad mi minuna nang pepainawa king tiyung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meyamu na bie king pakalulu mu ketang masanang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, pagamu-amu mi. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring Nuan Apostol, lalu na ing patulunan ming San Matias, kambe nang San Padre Pio, a ngeni gaganakan mi kaniting king kayaduanan ming kamtan ing kapaldanan king kayang pamamilatan. At ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, purian ampon paligayan da ka king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. Maus tamu king Dios a kekatamung Ibpa. Kapagnasan nang mekad ing mipakayap tamu, dapat migit kaniti kaniting panaun at itang arapang kapagsabukan, ikatula ning Dios a kekatang Ibpa ing magitang mayap, uling dakal la ding bisang mipakayap. Kanta taya ngeni ing panalangin a tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa ming atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitiwawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasapulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ing kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nyo ing Ginung Jesucristo, a pepakayap king metung a paralito manambat nang masakit, ban dinan ing pamikatagun, maging mayap, at e na mikasalang pasibayu. Nung tang ini itang agkatan ning Ginu ban makisulu king kayang dulang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iblas me ing amanu mung kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. God of mercy and compassion, look with pity upon me. Father, let me call thee Father, this thy child returns to thee. Jesus, Lord, I ask for mercy. Let me not implore in vain. All my sins, I now detest them. Never will I sin again. See our Savior bleeding, dying on the cross of Calvary. To that cross my sins have nailed him, yet he bleeds and dies for thee. Jesus, Lord, I ask for mercy. Let me not implore in vain. All my sins, I now detest them. Never will I sin again. Kekong kapatad a makirake kaniting banal a misa kapamilatan ning FB live streaming, akatan da ko ngening siklod at makisanmetung kaniting panalangin king espiritual a pamakinabang. E mi man akung agawa, puntad simba king pisamban. Sasalpantaya ke keka, o Ginung kekeng sasamban. Pagdasan ming magkomunyon dapot e malyaring daptan. Inya kaniting pinandit, atin ke sang grasyang kamtan. Regalu ya iting maula a lubus mi mung katulan. Iparamdam mu kekami kekang presensya tangalan. Taimtim keng manalangin, busan na ning kekeng kainan. Ume mu keng abayanan, ba ming kamtan ing kanuanan. Atin mang problemang datang a kaming akabiusan. Layun kami sang maglakbet, mikamayap a parasan. Alilan mung kaligayan, lumbe ning kekang balayan. Pansariling kapagnasan, ilele mi sa't kalingwan. Agyang ing kekeng kagiwan, atin yang pang akasiwan. Mislagan na sa ring lugmian ning kekeng kaisipan. Agpang king kekang kaburian, bie, dinan yang kaganapan. Kaniting kapagsubukan ampo pang kaligaligan, ipasyag mi matibe at mabiang kapanaligan. Nanu mang makapanayang matinding kapagsubukan, arapan ming abe-abe, ikang pane gaganakan. Bendisyunan mu keng pane, ya mu iting kekeng aduan. At ing dapat pakibalak, iti mu ing kekeng gawan. Nya keka kami magsantung, aduan mi ing kapaldanan, grasya, kekang ipagkalub, ba keng lubus mipanuanan. Amen. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king 2019 coronavirus disease a mekamate na at pepasakit na karing dakal. Ipanalangin mi ing grasya mu para karing taung mitutukan mag-aral nung nanu ya iti at nung nanu ing panibatan na niting virus at ing sakit a daralan na at nung makananu yang mikakalat. Abayan mu la at ituntun ding gamat at kaisipan ding matenakan king pamanulu, pamipakayap, bang makasuyu la karing masakit, kambe ning kabiasnan at malasakit, at ding gobyerno at pribadung ahensya a sukat manintun panulu at kapaldanan kaniting epidemya. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Pagkalam mu kekami ing grasyang mag-obra para king ikakayap ding malda at ing makasaup karing atyu king pamangailangan. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. San Matias Apostol, panalangin mu kami. Birhen Mater Dolorosa, panalangin mu kami. Talakad tamu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, linisan na ke sana at bayuan ding banal mung sakramento. Idala ra naman sana kekami ing saup mu at iatad da kami king kaligtasan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Paganakan na niting banal a kapagmasusyan, arapan ning Ginu, dirinan na katang pamikatagun, ban tanggapan ing grasyang pakayap, at ing kayang pamipakayap, kaburian nang bagitang mayap, at e na ikakasalang pasibayu. Dapot, pakiapusan taya ing Ginu, lalu na king panaun a iti. Ating bisang mipakayap, nya sukat tang maging mayap. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu at misan pang aduan ing grasyang pakayap ning Dios. Malugud at mayupayang Dios, ngeni yarap mi misan pa ing kekaming kanya-kanyang sarili, gaganakan mi la ring pamilya mi't pakamalan. Papalian ming aliwang pakamalan kaya, kayabe mi la, papalian ing atin mu naman karela ing makawali, makalaut. Sana atyu man karing aliwang lugar, atyu man karing aliwang bansa, pagkalub ming grasyang pakayap karing balang metung kekami. Gaganakan mi la maging ding masakit, lalu na ring mika-COVID a kasalungsungan makipagsapalaran. Sana mayapan mung king grasyang pakayap a ipagkalub mu, kamtan ding malagwang kapaldanan, at ala no sanang ayawa pa, ban kanita masugpu ne iting sakit a kasalungsungan ming arapan. Na sana e na mikalat, angga na king tuluyan ning mawala. Pailalam mi iti kapagnasan mi, O Dios ning mayap mung kaburian. Pangani, lalung-lalu na ring frontliners a mikasakit, miyawa king sakit, sana, O Dios, pakayapan mu la't makasuyu pa sana, makasaup king kekang balayan. Kikilala ngeni king kayapan mu't kayupayan. Bendisyunan me kami balang metung, pakayapan dinan, kapaldanan kami ring kanya-kanya ming pamilya at pakamalan. At mabilug a yatu, palaganapan mu ing kekang grasyang pakayap, at kamtan mi sa ing malagwa at lubus a kapaldanan. Adwan mi iti king lagyu nang Jesus a kekaming Kristong Dibinung Talapakayap. Amen. Amen. Labing atlung Jesus, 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 Jesus. San Matias Apostol, ipanalangin mu kami. San Padre Pio, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Belen Mater Dolorosa, ipanalangin mu kami. Belen ning Fatima, ipanalangin mu kami. Belen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Kristong Dibinung Talapakayap, pakaluluan mu kami. Sagradung Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Mapakayap nang Pusung Jesus, pakaluluan mu kami. Tatlung Jesus, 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 Jesus. King lagyu nang Jesus, pakayapan mu kami, O Dios, dinan kapaldanan. At bendisyunan mu kami pakayapang lubus, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan, at ing bisang mipakayap, nya sukat tang maging mayap. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at mayap a yabak kekayu. Mayap a yabak pu, Among. Pusalan ming krus, Tuki, kakanaku. Pusalan ming krus.